Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, ырӑ ир, ырӑ кун тата ӑнӑҫлӑ эрне сунатпӑр. Паянхи ире пирӗнпе пуҫласассӑн ҫак эрне сирӗншӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тухӑҫлӑ пулать тесе палӑртас килет пирӗн. Тунти кун пуҫланнӑ ятпа чӑнах та саламлатпӑр эпир сире пурне те чунтан-чӗререн ҫӗнӗ ӗҫ эрни ятпа саламлатпӑр. Тата, Мария, ҫитес вӑхӑтра ыран ӗнтӗ пуҫланать ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ. Ҫавӑнпа та сире ҫитес уяв ячӗпе саламлатпӑр пурне те. Ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене хӑвӑртрах шкула ярас килесси пирки пӗлетӗп эпӗ. Ҫавӑнпа та кӗтсе тӑраҫҫӗ пулӗ ҫак куна. Пурте сӗре вӑйлӑ. Е тата пӗрремӗш хутчен шкулпа паллашакансем, унсӑр пуҫне 11-мӗш класа кайса шкулпа сывпуллашма хатӗрленекенсем те нумай пулӗ-ха сенкер экран умӗнче. Тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн, пӗлӳ кунӗ вӑл пур ӳсӗмри ҫынсен уявӗ те. Асаннепе асаттесен те, кукамайсемпе кукаҫисен те, мӗншӗн тесессӗн эпир пурте шкул сукмакне такӑрлатнӑ. Апла пулсассӑн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, енчен те сирӗн ачасем е мӑнуксем шкула кӑҫал каймаҫҫӗ пулсассӑн, уншӑн эсир ан кулянӑр. Эсир пӗлӳ кунӗнче аса илӳ ҫӑмхине сӳтсе хӑвӑрӑн яш вӑхӑта аса илӗр. Мӗншӗн тесессӗн шкул саманчӗ, студент тапхӑрӗ ман шутпа вӑл ҫын пурнӑҫӗнчи чи ырӑ самант пулӗ тетӗп. Ҫакна пиччӗнче йӑлтӑр кулӑпа аса илсессӗн, савӑнсассӑн, ҫамрӑклӑха таврӑнсассӑн сирӗн кӑмӑл-туйӑм яланах хаваслӑ пуласса шанатпӑр эпир. Чӑнах та саламлатпӑр сире пурне эпир тепӗр хут ҫак ҫитес уяв ячӗпе тата сире эпир сӗнетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫакӑн пирки мӗн те пулин ҫырса хӑварма. Кӑҫал шкул саккипе сыв пулашнисем, сумлӑ студентсем пулаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки те ҫырса хӑвартӑр-ха. Мӗн шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки? Эсир хӑвӑр астӑватӑр-и вӗренӳ ҫулӗсене мӗнпе ҫыхӑннӑ сирӗн ҫак асӑнусем? Сирӗн комментарисене эпир кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Ан вӑтанӑр, кӗрсе ҫырса хӑварӑр мӗн те пулин. Ҫавӑн пекех хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнма сире эпир вӑхӑт та уйӑрса паратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑмра кунран кун рубрика тухӗ. Ҫак рубрикӑна тимлӗ итлеме, хӑвӑр вара пирӗн пата хӑвӑр шухӑша шӑрҫалама пултаратӑр. Алексей Александров Элтияр ҫак рубрикӑна пирӗн ӗҫтеш йӗркелесе пырать, итлетпӗр. Халӑхсем хушшинче шайра блок кунне уявлаҫҫӗ. Раҫҫейре вара ветеринари ӗҫченӗсен кунӗ. 1901 ҫулта Улатӑр хулинче вулавӑш йӗркеленӗ. 1927 ҫултанпа вӑл Улатӑр тӑрӑхӗн тӗп вулавӑшӗ ӗнтӗ. 1936 ҫулта Михаил Калинин ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӑваттӑмӗш номерлӗ шкул уҫнӑ. Паянхи кун вӑл акӑлчан чӗлхине анлӑн вӗрентекен тӑваттӑмӗш номерлӗ шкул-гимнази. 1990 ҫулта Вӑрнарта Август фирма уҫӑлнӑ. 2005 ҫулта Шупашкарти Пирогов урамӗнче Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ҫӗнӗ спорт комплексне уҫнӑ. 2016 ҫулта Каҫал тӑрӑхӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫӗнӗ шкул хута янӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Элменкассинче ҫыравҫӑ, журналист, производство йӗркелӳҫи Улька Эльмен ҫуралнӑ. Шупашкарта Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ӑсчах, вӗрентекен, ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Александр Кузнецов профессор кун ҫути курнӑ. Тутарстанри Элкел тӑрӑхӗнчи Кивӗ Матак ялӗнче генерал-полковник, Совет Союзӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Иван Смородинов ҫуралнӑ. Аса илтерсе хӑваратпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир паян пуҫӗпех шкул тапхӑрне, студент тапхӑрне пытрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн, тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн, шкулта эпир хамӑр пурнӑҫӑн 11 ҫулне ирттеретпӗр. Вӗренӳ ҫуртӗнче вара 3 е ытларах ҫулталӑк. Ҫапла вӗт, аслӑ пӗлӳ илес тесессӗн, сӑмахран, эпир 5 ҫул вӗренетпӗр. Унсӑр пуҫне тухтӑр пулас тесессӗн 8 е 12 ҫул вӗренетпӗр. Кам мӗнле ҫула суйлать. Ҫавӑнпа та. Паянхи ир нихҫанхинчен хастар пирӗн телекуравҫӑсем. Вӗсен хӑйсен аса илӗвӗсемпе пайлашаҫҫӗ. Сирӗн пата та вӗсем ҫырса хӑварнӑ шухӑшсене илсе ҫитерес тетпӗр. Алина Иванова ҫырса хӑварнӑ ял ачи пулнӑ май шкула та ялтах ҫӳренӗ тет, чиркӳ ҫумӗнчи шкулччӗ пирӗн тесе асӑнать. Класс питӗ илемлӗ пек туйӑнатчӗ, ялта ача сахал пулнӑ пирки пире линейкӑра пуҫтарман, тӳрех парта хушшине лартнӑ. Вӗренме эпир кӗҫӗн классенче чӑвашлах вӗреннӗ тесе ҫырса хӑварнӑ Алина. Алина, мӗнле хитре аса илӳсем сирӗн? Ҫапла Светлана Константинова та хӑйӗн асне килнӗ ырӑ шухӑшсемпе пайлашнӑ. Салам, маншӑн авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ пысӑк георгин чечекӗсемпе ҫыхӑннӑ пек туйӑнать. Тӗксӗм, хӗрлӗ, шурӑ тӑрӑллӑ вӗсем. Вӗренӳ ман шкул хыҫҫӑн темиҫе утӑмлӑ пулнӑ. Малтан училище, кайран колледж, ун хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Кунта чӑваш чӗлхине ятарлӑ предметпа вӗрентмен пулсан та яланах эпир унпа калаҫнӑ. Нихӑҫан та чӑрмантарман тенӗ. Ҫапла, нихӑҫан та, нихӑш тӗлте пулсассӑн та чӑвашла калаҫма ан вӑтанӑр, ҫавӑн пекех аса илтерсе хӑваратпӑр. ВКонтакте социаллӑ сетьри Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айне эсир те хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Унта эпир тепӗр тӗп ыйтӑва та тӑратнӑ. Эсир вӗреннӗ пӗлӳ ҫуртӗнче чӑвашла вӗреннӗ-и? Ҫакна та ҫырса хӑварсамӑр. Ыттисем те пирӗнпе ҫыхӑнма васкаҫҫӗ пулӗ-ха, Дима. Вӗсене те вӑхӑт парар-ха. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе Милена Алексеева ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑмра паллаштарма васкать. Сурӑхсем паян хӑйсен умне сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене ҫынсем ҫине йӑвантарасшӑн. Хӑвӑр тунӑ ӗҫсемшӗн хӑвӑрӑнах явап тытма пӗлес пулать. Савни чуна уҫса калаҫманни сурӑхсене тӗпренех тӗлӗнтерет. Вӑкӑрсем паян хӑйсене пурнӑҫлама шанса панӑ ӗҫе тимлӗн тишкереҫҫӗ. Пуҫлӑх ӗҫне чылай пулмасть панӑ, хӑҫан вӗҫлемелли ҫинчен сӑмах та пуҫарман. Тума пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлемесӗр пӑрахма кирлӗ мар, каҫпа уҫӑлса ҫӳреме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Йӗкӗрешсенче паян хӑйне евӗрлӗ кӑмӑл хуҫаланать. Вӗсене паян тӗнчери пӗр пулӑм та тӗлӗнтереймӗ. Енчӗк хулӑмланасси ҫине шанма вара пачах та кирлӗ мар. Каҫхине ачасемпе ӗҫлеме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Раксем урӑх ҫын шӑхличӗ калакан кӗвӗпе ташлама хӑнӑхман. Вӗсем паян хӑйсем пуҫлӑх вырӑнӗнче пулма пултарайнине палӑртаҫҫӗ. Анчах та асӑрхануллӑ пулӑр. Пуҫлӑх командировкӑна яма пултарать, алӑра пысӑк укҫа тытма кирлӗ мар. Арӑслансене паян йывӑр кун кӗтет. Эсир хӑвӑра куллен кирлӗ япаласемсӗр космоса вӗҫнӗнех туятӑр. Савнипе хутшӑнусем чипер йӗрпе чупмаҫҫӗ. Сирӗн хушӑрта ӑнланманлӑх хуҫаланать. Каҫпа юлташран хыпар илетӗр. Хӗрсен паян ҫынсене панӑ кивҫенсене тавӑрса пама ыйтмалла. Паян сире ҫывӑх ҫынсемпе тӗлпулусем кӗтме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сирӗн пуҫра ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Тарасасем паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Ҫавна кура сирӗн хирӗҫ несӗллӗ ҫынсемпе янкӑлтатас шухӑш кӗме пултарать. Урӑх ҫӗре пурӑнма куҫас шухӑшлисене вара ҫӑлтӑрсем кун пирки тепӗр хут тӗплӗн шутлама хушаҫҫӗ. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем паян хӑйсене алӑра тытма хушаҫҫӗ. Кӑмӑл час-часах улшӑнса тӑрӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑлтӑрсем сире паян инҫе ҫулсене тухма тата апат йӗркине улӑштарма сӗнмеҫҫӗ. Ухӑҫӑсене паян юратнӑ ҫынпа инҫе ҫул кӗтме пултарать. Нумай кӑсӑклӑ япала кайса курма пултаратӑр. Килте юлакан ухӑҫӑсене вара кил-ҫурта тирпей кӗртме сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Кирлӗ мар япаласене пӗр шеллемесӗрех пӑрахӑр. Ту качакисене паян туман ӗҫшӗн айӑплама пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире паян ытларах шӳтлеме хушаҫҫӗ. Пур япалара та ыррине ҫеҫ курма сӗнеҫҫӗ. Хӗр ту качакисен паян хӑйсенче мӗн те пулин улӑштарма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансен кунӗ паян ӑнӑҫлӑ иртет. Ҫӑлтӑрсем сире паянхи куна ҫывӑх ҫынсемпе ирттерме хушаҫҫӗ. Паянхи кун ӗҫтешсемпе калаҫнӑ чух хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесен сирӗн хушӑрта пӗчӗк тавлашусем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Пулӑсен паянхи кун ҫынсем ҫинчен начар калаҫма кирлӗ мар. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн тӑвансем ҫӗнӗ хыпарпа килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Аслӑрах тӑвансемпе урлӑ пулма пултаратӑр. Тухтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире ырӑ ӗҫсем тума пулӑшса пытӑрччӗ. Пур ҫӗрте те, пур япалара та тасине, кирлине, ыррине, ҫуттине кӑна курӑр, туссем. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра питӗ нумай комментари шкул пирки, вӗренӳ пирки аса илӳсене ҫырса хӑвараҫҫӗ пире куракансем. Мӗнле вӗт-ха ҫакӑн пек вӑйлӑ аса илӳсем шкул пирки, вӗренӳ пирки, ҫавӑнпа та комментарисем нумай, ҫавӑнпа та васкатпӑр эпир мӗнпур комментарисене вуласа пама ӗлкӗрме. Таня Никандрова ҫырса хӑварнӑ: эпӗ хамӑн пӗрремӗш шӑнкӑрава астумастӑп, тет, анчах шкулта ман савӑнӑҫлӑ вӑхӑтсем пулнӑ. Шкултан тухса та каяс килместчӗ. 9 ҫул ялти шкулта вӗренӳ тытнӑ эпӗ, аслӑ шкула Ядрин гимназине куҫса кайнӑ вара. Учительсемпе питӗ лайӑх калаҫнӑ, халь те урамра та тӗл пулсан сывпуллашсамӑр эпир сывпуллашмасӑр иртсе каймастпӑр. Класри ачасемпе те питӗ туслӑ пулса, ку ҫулӗнче эпӗ кӑҫал эпӗ 11 класс пӗтертӗм, халӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетне вӗренме кӗтӗм. Халь вара ман студентсен пурнӑҫӗ пуҫланать тесе ҫырса хӑварнӑ Таня. Таня, ӑнӑҫусем сунатпӑр эпир сире. Дима, халӗ эсӗ паллаштаратӑн та, эпӗ шӑпах та ҫак маттур пикепе Татьяна Никандровӑпа кӑларӑм та хатӗрленӗччӗ. Аса илетӗп-ха, Етӗрнен пултаруллӑ пике вӑл шкулта ҫара пиллӗкпе вӗреннӗ. Мӗн пӗрремӗш класран пуҫласах шкул саккине те, паллах, ылтӑн медальпе, хӗрлӗ аттестатпа вӗҫлеме пултарнӑ. Мӗнле маттур! Ҫакӑн пеккисенчен тӗслӗх илес килет чӑнласах та, малаллах каятпӑр. Алина Васькина ҫырать пирӗн пата. Салам, ырӑ кун пултӑр пурне те те, сывлӑх сунатпӑр сире те. Шкулта пуҫласа кайни, пӗрремӗш шӑнкӑрав асра юлман. Класри кӑмака ҫумӗнче ларни куҫ умӗнче манӑн. Ун чух классене кӑмака хутса ӑшӑтнӑ. 17-ре шкул пӗтерсе Шупашкара ҫул тытнӑ. Ун чух чӑвашлӑх ҫӗкленнӗ, сарӑлнӑ, вӑй илнӗ тапхӑр пулнӑ. Эпир Чӑваш патшалӑх университечӗн тин кӑна уҫӑлнӑ чӑваш филологийӗпе культура факультетӗнче пӗр курсра 100 студент таран вӗреннӗ. 4 ушкӑн вӗренме кӗме пӗр вырӑна 7-8 ҫамрӑк пулнӑ. Пулнӑ ҫакӑн пек вӑхӑтсем те, эпир халӗ вӗсене ырӑпа, йӑлкӑлпа аса илетпӗр тенӗ. Шанас килет, умра та ҫакӑн пек ҫутӑ, чӑвашлӑха ҫӗклеме пулӑшакан самантсем пуласса. Тата малалла Сильва Казакова ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ ӗлӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ. Паллах, чӑваш чӗлхи пирӗн унта пулнӑ. Ку вӑл маншӑн тӑван чӗлхе. Шел пулин те, хамӑн пӗрремӗш шӑнкӑрава эпӗ астумастӑп, тесе ҫырать Сильва. Манӑн ҫав уявран сӑнӳкерчӗк ҫеҫ сыхланса юлнӑ. Эпӗ унта вӑрӑм кӗрен гладиолуссемпе тӑратӑп. Ун вырӑнне акӑ мӗн асра юлнӑ: ҫу уйӑхӗ, хӗвеллӗ ир, паркра темшӗн яланхилле клуб умӗнчи площадьре мар, нумай шкул ачи пухӑннӑ. Ку вӑл юлашки шӑнкӑрава халалланӑ линейка. Акӑ мана тем пысӑкӑш шӑнкӑрав аваран тыттарчӗҫ. Унччен те пулмарӗ, такам хӑйӗн хулпуҫҫийӗ ҫине илсе лартрӗ. Ҫапла вара эпӗ шӑнкӑрава ик алӑпа силлесе, питӗ йывӑрччӗ вӑл, тет Сильва. Пуҫа пӗксе пурте ман ҫине пӑхнӑ, эп вӑтаннӑ. Шкул пӗтерекен каччӑ мана йӑтса пӗр саспаллӑ евӗр кӗпӗрленсе тӑнӑ ачасем умӗпе ҫаврӑнса тухрӑмӑр, тесе ҫырать Сильва. Ҫакӑн пек хитре аса илӳ тата пур ҫынсен иккен. Эп астумастӑп, чӑнах та. Эп халь шутларӑм та, хамӑн пӗрремӗш шӑнкӑрава астумастӑп. Мария, эс астӑватна? Эпӗ астӑватӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӑнсӑртран шкула кайнӑ та-ха. Ун чухне эпӗ сап-сарӑ колготкисемпеччӗ. Манӑн пуҫ пӗчӗкчӗ, унта вара тем пысӑкӑш икӗ шап-шурӑ бантчӗ. Эх, халӗ те чӑнласах та тата хамран пысӑк чечек ҫыххи, хам кнопка пек тӑратӑп, ман умра вара тем пысӑкӑш чечек ҫыххи. Эпӗ те ҫав тери ырӑ аса илӳсемпе пӗрремӗш сентябре хамӑн ума кӑларатӑп. Пӗрремӗш шӑнкӑрав, пӗрремӗш класс. Аса илтӗм, Мария, аса илтӗм. Чӑнах та пӗрремӗш шӑнкӑравра манӑн сӑнӳкерчӗк те пур. Мӗн пур пӗрремӗш класа вӗренме кӗрекен ачасене темле те грамотӑсем панӑ ӗнтӗ, темле парнесем панӑ. Парне тыттарнӑ та эпӗ директора сылтӑм алла тытас вырӑнне сулахай алла панине ҫавна аса илтӗм эпӗ. Сӑнӳкерчӗк те пур ҫавӑн пек. Пӗрремӗш класра вот шкул директорне сулахай алла панӑ эпӗ. Шкул тапхӑрне мӗнле? Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа аса илетӗн-ха эсӗ, Дима? Аса илетӗп лайӑх кӑмӑлсемпе. Тӗрлӗрен аса илӳсем, чӑнах та, лайӑххисем те пур. Питех аванах илсем те пуррине те калама пултаратӑп эпӗ чӑнах та, унсӑрӑн нимӗнле те, мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫ ҫавӑн пек вӑл. Лайӑххи те пулмалла, начарри те пулмалла. Виҫҫӗ, иккӗ виҫҫӗ илнисем те пулкаланӑ пулӗ. Е пулман-ши, астумастӑп, ҫакӑ вӑл вӑрттӑнлӑх пултӑр. Аттепе анне аван астӑваҫҫӗ пулӗ-ха, ҫапла. Астӑваҫ, астӑваҫ, чӑнах та. Мӗнех, ман шутпа, сенкер экран умӗнче сумккисене пуҫтарнӑ, кӑҫал шкултан вӗренсе тухнӑ шкул ачисем те нумай лараҫҫӗ пулӗ. Абитуриентсем тесе палӑртмалла пулӗ-ха вӗсене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пӗр-пӗр училищӗне, колледжа, университета вӗренме кӗнӗ пулсассӑн та пӗрремӗш сессиччен студент мар тесе калатчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене мӗнле сӗнӳ канаш панӑ пулӑттӑнччӗ-ши эсӗ, Дима? Мӗншӗн тесессӗн эсӗ ҫав тери хастар студент пулнӑ. Лӑплантарар-ха вӗсене, пӗтӗмпех лайӑх пулать тесе калар-ха уҫӑ эфирта. Эп хам астӑватӑп, пӗрремӗш курса вӗренме кӗрсен Чӑваш патшалӑх университетне питӗ вӑйлӑ эпӗ хуйхӑраттӑм. Мӗнле вӗренмелле-ши ҫакӑнта халь шкул мар вӗт-ха, атте-анне инҫе ялта юлнӑ эп хулара. Ҫавӑнпа та юлташсем, кам кӑҫал вӗренме кӗнӗ пӗрремӗш курса ан хуйхӑрӑр ним пирки те. Веҫ аван пулать. Эп те питӗ вӑйлӑ хуйхӑраттӑм. Кайран веҫ аванах пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та ун пирки ан хуйхӑрӑр эсир. Эсир нумайрах шутлӑр, мӗнлерех аванрах вӗренмелле-ши тесе. Тата манса ан кайӑр, студент вӑхӑчӗ вӑл питӗ ҫакӑн пек пурнӑҫри лайӑх аса илӳсене пуян вӑхӑт пулмалла. Ҫавӑнпа та эсир вӗренес тесӗр пуҫне тата тӗрлӗ концертсенче хутшӑнӑр, тӗрлӗ конференцисенче, наука конференцийӗсенче тата спорт пирки эсир спортпа туслӑ пулсассӑн эсир спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнӑр. Ҫавӑнпа та тӑрӑшӑр эсир, сирӗн студент вӑхӑчӗ ҫакӑн пек аса илӳсемпе пуян пултӑр тесе. Чӑнласах та, студент тапхӑрне паянхи кун та йӑл-кулӑпа аса илетӗп эпӗ. Халӗ те ҫак вӗренӳ ҫуртнех каяс килет. Палӑртса хӑварас пулсассӑн, Димӑпа эпир иксӗмӗр те пӗр университетра вӗреннӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Эпӗ чӑваш тата вырӑс филологийӗпе Эс тӑваттӑмӗш этажра, эп пиллӗкмӗш этажра. Ҫапла, пӗр хут уйӑрса тӑнӑ. Ҫапах та Дима вӑл маларах вӗренсе тухнӑ, питӗ хастарччӗ. Эпир ун ҫине пӑхса унран тӗслӗх илеттӗмӗрччӗ. Эпӗ те астӑватӑп-ха, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне студент пурнӑҫне. Питӗ-питӗ тунсӑхлаттӑмччӗ, питӗ-питӗ анне ҫумне каяс килетчӗ, тӗршӗнес килетчӗ. Анчах та ун чухне эпир час-часах Шупашкар хулине ҫӳремен те, Шупашкар вӑл Мускавра вырнаҫнӑ пек туйӑнатчӗ, ҫул ҫав тери инҫе пек сисӗнетчӗ. Ҫапах та пӗр эрне иртрӗ, эрне кун ҫиттӗр-ха вӗҫтерсе каяп яла тесе шутлап. Вӑт ҫавӑн пек пулса тухрӗ пӗр эрне иртсессӗн эпӗ яла каяймарӑм. Университетра тем тумаллаччӗ е ушкӑнпа таҫта каймаллаччӗ. Аса илтӗм, тӗп корпуса музея каймаллаччӗ. Халь мӗнле пурӑнмалла теп. Юрать, общежитине таврӑнтӑм, пӗр эрне иртрӗ. Иккӗмӗш эрне иртрӗ те каллех темскер сиксе тухрӗ. Каймап яла. Ун чухне вара эрнекун университетран инҫе мар манӑн кукка пурӑнать. Кайрӑм та алӑк уратӗнчен кӗтӗм, чӗркуҫленсе лартӑм та йӗреп. Ман киле каяс килет, аннене ыталас килет теп. Вот ҫапла, ҫапах та. Кайран вара иккӗмӗш курсра яла каяс килмест. Ҫук, килетчӗ. Яланах яла каяс килет, Дима. Ҫапах та пире вӗрентекенсемпе ӑннӑ. Вӗсем пире анне пек пӑхатчӗҫ, пуҫран ачашлатчӗҫ. Эпир вӗсене хисепленипе вӗсене юратнипех пулӗ. Ҫакӑн пек лайӑх хутшӑнура пулсассӑн та киле ӗҫ тумасӑр каймастӑмӑрччӗ университета. Тав сӑмахӗ калас килет чӑваш филологийӗнче тӑрӑшакан мӗнпур вӗрентекенсене майпа усӑ курса уяв ячӗпе саламлатпӑр, юрӑ парне тӑватпӑр. Ун хыҫҫӑн хамӑр тӗпеле килнӗ хисеплӗ вӗрентекенпе тата пултаруллӑ профессорпа паллаштаратпӑр сире. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Саркая пулар мар, ҫунран саларар мар. Савӑнпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар. Икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симӗс улӑх варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫава сасси, ҫава сасси, ҫава сасси янрая. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Саркая пулар мар, ҫунран саларар мар. Савӑнпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар. Икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел, ҫутӑр ҫумӑр, куна сая ярар мар. Асамат кӗперӗ, тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ, тӑвансем патне васкар. Саркая пулар мар, ҫунран саларар мар. Савӑнпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар. Икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Саркая пулар мар, ҫунран саларар мар. Савӑнпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар. Икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут сире пурне те, юлташсем, сире эпир ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлама ывӑнмастпӑр пӗртте. Чӑнласах та ҫапла. Тата хамӑр сӑмаха та тытатпӑр. Тинех пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа паллаштаратпӑр. Пӗлӳ кунӗ пирки ахальтен ирех сӑмахламастпӑр. Паянхи ир пирӗн пата ҫав тери хисеплӗ вӗрентекен Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ, вӗрентекен преподаватель, ҫавӑн пекех профессор Алена Михайловна Иванова килсе ҫитрӗ. Алена Михайловна, сывлӑх сунатпӑр, ҫывхарса ҫитекен уяв ячӗпе саламлатпӑр. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Сывлӑх сунатӑп, вӑй патӑр пурне те. Кӑмӑлсем савӑк, хавхалану пысӑк. Мӗншӗн тесессӗн вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме эпир хатӗр. Студентсем те хатӗр. Питӗ пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Ыранхи кун уяв ирттерме палӑртса хунӑ. Ҫав тери кӑмӑллӑ. Пирӗн телекуравҫӑсене Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе тата уйрӑммӑнах чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗпе паллаштарсамӑр кӗскен. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче 16 факультет. Вӗсенчен пӗри пирӗн факультет. Унӑн ячӗ халь кӑштах вӑрӑмрах. Вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗ. Ятӗнченех паллӑ, кунта виҫӗ уйрӑм: журналистика уйрӑмӗ, вырӑс филологи уйрӑмӗ тата чӑваш филологи уйрӑмӗ. Ҫак кашни уйрӑм ӗлӗк хӑйне пӗр факультет пулнӑ. 2013-мӗш ҫулта пӗрлештерчӗҫ пире. Халӗ пӗр виҫӗ уйрӑмри преподавательсемпе студентсем пурте туслӑ, пӗр туслӑ пысӑк ҫемьере пурӑнатпӑр. Пирӗн факультетра 500-е яхӑн студент вӗренет. Преподавательсем 50 ытла. Преподавательсем пурте пысӑк квалификациллӗ. Пирӗн 10 филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, 35 ытла кандидат. Студенчӗсем те питӗ пултаруллӑ, маттур, ӗҫ вӗресе тӑрать. Питӗ кӑмӑллӑ, тав тӑватпӑр пире паллаштарнӑшӑн. Вӑт ыранхи пӗлӳ кунне кӗтсе илме мӗнле хатӗр-ха эсир? Хатӗррине мӗнле палӑртма пултаратӑр? Хатӗррине ӗнтӗ чи малтан бюджет вырӑнӗсене пурне те тултарнӑ. Студентсем пӗрремӗш курссем тӑпӑртатса тӑраҫҫӗ. Вырӑс филологинче те, журналистика уйрӑмӗнче те, чӑваш филологи уйрӑмӗнче те студентсем кӑҫал пурӗ пӗрле 100-е яхӑн. Ыран пирӗн пӗлӳ кунӗ иртет. Вӑл 10 сехетре малтан культура керменӗнче пуҫланать. Чӑваш патшалӑх университечӗн хӑйӗн пысӑк культура керменӗ пур. Кайран культура керменӗнче мероприяти вӗҫленнӗ хыҫҫӑн студентсем факультетсене таврӑнаҫҫӗ. Вара факультетра салам сӑмахӗсем нумай пулаҫҫӗ. Преподавательсем питӗ кӗтеҫҫӗ ыранхи куна. Студентсем ӗнтӗ хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ. Студентсем ҫавӑн пекех преподавательсене курса вӗсемпе паллашаҫҫӗ. Салам сӑмахӗсем нумай пулаҫҫӗ ыран. Тата студентшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ тапхӑр вӑл алла студбилет илесси, студентӑн билетне илесси. Вӗсене те хатӗрлесе хунӑ, кӗтетпӗр. Ыранхи куна питӗ кӗтетпӗр. Алена Михайловна, эсир каларӑр, бюджет вырӑнӗсем пурте тулнӑ тесе эпир вӗреннӗ вӑхӑтра кашни факультетра темиҫе ушкӑн, кашни ушкӑнӗнче 20-30 ҫынччӗ. Халӗ миҫе бюджет вырӑнӗ сирӗн факультетра? Хамӑр вӗреннӗ чухне те, хам вӗреннӗ чухне те питӗ нумайӑн вӗренеттӗмӗрччӗ. 100 ытла студентчӗ пӗр курсра. Халь ӗнтӗ сахалрах. Журналистика уйрӑмӗнче бюджет вырӑнӗсем 16, анчах та студентсем укҫалла мелпе вӗренме килеҫҫӗ. 100-е яхӑн студент журналистика уйрӑмӗнче, вырӑс филологи уйрӑмӗнче 30 ытла студент. Вӗсен те бюджет вырӑнӗ пур, ҫавӑн пекех контракт мелӗпе те вӗренеҫҫӗ. Чӑваш филологи уйрӑмӗнче, чӑваш филологипе культура уйрӑмӗнче бюджет вырӑнӗсем 12, ӗлӗкхи пек нумаях мар, анчах та пӗчӗк хуранӑн пӑтти тутлӑ. Кашни студенчӗ, чӑваш филологипе культура уйрӑмӗнчи кашни студент, халь вӑл пирӗн ылтӑн пӗрчи. Кашни пултаруллӑ питӗ, тем енчен те маттур, тем те пӗлеҫҫӗ. Савӑнатпӑр хальхи студентсемпе, питӗ савӑнатпӑр. Эсир вӗсемпе паллашнӑ ӗнтӗ, пӗлетӗр? Эпир йышӑну комиссийӗнче ҫӑвӗпех ӗҫленипелен нумай студентне паллатпӑр та ӗнтӗ. Хӑшӗнпе куҫа-куҫӑнах курса калаҫнӑ, хӑшӗнпе телефонпа паллашнӑ, ҫырусем ҫӳретнӗ социаллӑ сетьсенче. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ пирӗншӗн халь ҫывӑх, студентсем ҫывӑх. Тата пирӗн факультетра ытти факультетсемпе танлаштарсан кӑштах уйрӑмлӑх пур. Пирӗн преподавательсем кашни студента хӑйӗн ачине пӑхнӑ пекех тимлӗ пӑхаҫҫӗ, лӑпкаса та илеҫҫӗ, сӗнӳсем те параҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ, вӑрҫса та илетпӗр хӑш чухне. Вӑл та кирлӗ, вӗрентетпӗр. Вот тарӑн пӗлӳ панисӗр пуҫне тата ҫавӑн пек хутшӑнусем пӗрремӗш курсранах йӗркелеме тӑрӑшатпӑр. Алена Михайловна, пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтра пирӗн республика шайӗнче чӑваш чӗлхине тата литературине аталантарас тӗрлӗ программа ӗҫлет. Ҫакӑн пек программӑсене эсир пурнӑҫласа пыратӑр-и? Ҫакӑн пек программӑсем йӗркелени сире вот вӗрентӳ ӗҫӗнче пулӑшса пырать-и? Паллах, студентсен пурнӑҫӗнче вӑл тата факультетра, университетра тӗп вырӑнта вӗренӳ процесӗ чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Анчах та вӗреннисӗр пуҫне студентсем вӗренӳ хыҫҫӑн питӗ-питӗ нумай мероприятие хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Хамӑр та ҫав мероприятисене пӗрмаях хутшӑнтаратпӑр вӗсене. Факультетра питӗ нумай мероприяти йӗркелетпӗр, ирттеретпӗр. Республикӑра, Раҫҫейре пулса иртекен мероприятисене ҫӳреме тӑрӑшатпӑр, регионсене те тухса ҫӳретпӗр. Факультетра куллен иртекен чӑваш чӗлхине аталантарас тӗлӗшпе ирттерекен мероприятисем пирӗн ӗнтӗ тахҫанах йӑлана кӗнӗ вӗсем. Акӑ тӗслӗхрен чӑваш тумӗн уявӗ кашни ҫул ака уйӑхӗнче иртет. Чӑваш чӗлхипе тата литературипе, культурипе иртекен олимпиада Сенкер инҫет. Вӑл 10 ҫул, вуннӑмӗш хут иртет кӑҫал ҫав олимпиада. Тӗрлӗ регионтан та, Чӑваш Республикинчен кӑна мар, тӗрлӗ регионтан килекен ачасем те пур. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ конференцисем, акӑ пирӗн икӗ ҫулта пӗрре иртекен Ашмарин вулавӗсем ятлӑ пӗтӗм тӗнчери конференци ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал вӑл ноябрӗн 20-мӗшӗнче иртет. Онлайн мелӗпе ирттеретпӗр эпир ӑна. Статьясем вӗҫтерме пуҫларӗҫ тӗрлӗ кӗтесрен, тӗрлӗ хуларан, тӗрлӗ ҫӗршывран. Студентсен тата тем тӗрлӗ май пур халь хӑйсене аталантарма, тӗрлӗ культура мероприятисене ирттерме, тӗрлӗ мероприятине хутшӑнма. Тӗслӗхрен, сӑвӑ, калав конкурсӗ, сӑвӑ-калав ҫырасси, вуласси тата сочиненисем ҫырассипелен ирттернӗ конкурссем. Питӗ нумай ҫавӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ студентсене те, шкул ачисене те чӗнетпӗр эпир ҫак мероприятисене. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне кӑтартмалли нумай мероприяти ирттеретпӗр. Халӗ шутларӑм та, халь пандеми пирки вӗренӳсенче, вӗренӳре улшӑнусем пур-и? Мӗнле вӗренетӗр халь пӗрремӗш сентябрьтен пуҫласа онлайн е Офлайн. Онлайн, онлайн та пур, офлайн та пур. Ҫак ют чӗлхе терминӗсем ӗнтӗ кӗрсех пыраҫҫӗ пирӗн чӗлхене те вӗсемсӗр калаҫма пулать-ха, анчах та усӑ куратпӑр тӑтӑшах. Эпир ҫак пандеми эпидемиологи тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрура ҫапла иртнӗ март уйӑхӗнченех онлайн мелӗпе, дистанци мелӗпе усӑ курса вӗренме пуҫларӑмӑр. Анчах та сентябрӗн пӗрремӗшне ыран эпир пурте университета пухӑнатпӑр, питӗ савӑнатпӑр ҫакӑншӑн, мӗншӗн тесессӗн преподавательсем, студентсем пӗр-пӗриншӗн тунсӑхласа ҫитнӗ, калаҫас килет, курас килет. Акӑ нумаях пулмасть пуху ирттертӗмӗр те ик сехет ларатпӑр, никам та саланасшӑн мар, мӗншӗн тесессӗн килте интернет урлӑ калаҫни вӑл пӗр япала, а куҫа-куҫӑн курса калаҫни вӑл тепӗр япала. Ҫавӑнпа та университетри преподавательсем те, студентсем те халь дистанци мелӗпе вӗренмелли меслетсене алла илчӗҫ, хӑнӑхусем пулса ҫитрӗҫ, йӗркеленчӗҫ. Ҫав йӗркене эпир хӑнӑхрӑмӑр. Анчах та кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче эпир интернетпа та вӗренетпӗр тата куҫа-куҫӑн аудиторинче ларса та вӗренетпӗр. Лекцире, сӑмахран, 60 ҫынран ытларах пулсассӑн эпир вӗсене дистанци мелӗпе ирттеретпӗр ҫавӑн пек занятисене. Унран сахалрах ҫын ларать пулсассӑн аудиторинче эпир вӗсене аудиторинчех ирттеретпӗр. Ҫавӑн пек лару-тӑру паян. 21-мӗш ӗмӗрте, паллах та, технологи аталанса пынӑ май, ҫакӑн пек онлайн мелӗпе вӗренни те вӗрентекенсемшӗн усӑллӑ пулчӗ пулӗ-ха, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун вӗсен компьютерпа та темӗн те пӗлмелле. Эпир, Алена Михайловна, сире хӑнана чӗнес тесессӗн Димӑпа чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗ пирки чылай пӗлтӗмӗр. Юлашки 5 ҫул хушшинче шӑпах та ҫак факультет тӗрлӗ-тӗрлӗ проекта кун ҫути кӑтартнӑ иккен, тӗрлӗ-тӗрлӗ грантсене ҫӗнсе илме пултарса, тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳресе чӑваш тӗнчи пирки, чӑваш халӑхӗ пирки, чӑваш чӗлхи пирки пӗлтернӗ иккен. Кун пирки пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Ҫапла, халь... Хамӑр пултаруллӑ пулсассӑн таҫта та тухса ҫӳреме пулать, темле грант та выляса илме пулать иккен. Эпир юлашки ҫулсенче тӗрлӗ проекта хутшӑнтӑмӑр. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Вӗренӳ министерстви ирттерекен грантсенче те «Русский мир» ятлӑ фонд пур Мускавра. Ҫав фондӑн гранчӗсенче те хутшӑнса тӗрлӗ мероприятисем ирттермелли укҫа-тенкӗ выляса илтӗмӗр. Акӑ вӗсенчен пӗри Казахстанра ирттернӗ наукӑпа методика семинарӗ. Эпир ҫак семинарта Казахстан тӑрӑхӗнчи 124 учителе казах учительне пухса пирӗн университетӑн делегацийӗ вӗсене 3 кун хушши занятисем ирттерсе пачӗ. Вырӑс чӗлхине мӗнле вӗрентмелле, мӗнле ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курма пулать тата ытти те. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ казах учителӗсем ҫак семинар хыҫҫӑн 100 ытла тав ҫырӑвӗ килчӗ пирӗн пата. Вӑл пире хамӑра та хавхалантарать, савӑнтарать. Тата эпир ҫак семинара преподавательсемсӗр пуҫне концерт ушкӑнӗ те илсе кайрӑмӑр. Ӑна Августа Уляндина ертсе пычӗ. Вара семинар вӗҫленнӗ кунхине, каҫхине Августа Уляндина хӑйӗн ӗҫтешӗпе, ушкӑнӗсемпе пӗрле питӗ ӑшӑ, питӗ лайӑх концерт пачӗ. Вара ҫавӑнта, ҫав концерта Казахстанри чӑваш диаспоринчи чӑвашсем те, Казахстанри чӑвашсем те килчӗҫ ҫав концерт программине курма. Вӗсемпелен нумай калаҫрӑмӑр, ыталашса та илтӗмӗр. Хӑш-пӗрисен пичӗ ҫинче куҫҫуль пӗрчисене те куртӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн чуна пырса тивекен концерт пулчӗ тата питӗ усӑллӑ семинар иртрӗ. Унтан эпир «Русский мир» ятлӑ фонд гранчӗпелен Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан тата Туркменистан ҫӗршывӗнчи шкул ачисем валли питӗ пысӑк олимпиада ирттертӗмӗр. Ҫав олимпиадӑра 1000 ытла шкул ачи хутшӑнчӗ. Ҫав ҫӗршывсенчен 1000 ытла шкул ачи. Вӑл питӗ нумай, питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр. Кашни ҫыру вӗҫтерет, кашнине хурав паратпӑр. Вӗсем вырӑс чӗлхине питӗ пӗлесшӗн, вӗренесшӗн. Ҫав ӗҫрен те эпир вӗсене кӑштах кӑна пулӑшрӑмӑр, вӗсен пӗлӗвне те тӗрӗслерӗмӗр. Кайран пӗрремӗш тапхӑрӗ, олимпиадӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ онлайн мелпе иртрӗ, анчах та иккӗмӗш тапхӑрне пирӗн университет преподавателӗсем, пирӗн факультетӑн преподавателӗсем ҫав ҫӗршывсене ҫитсе олимпиадӑн иккӗмӗш тапхӑрне куҫа-куҫӑн ирттертӗмӗр. Питӗ интереслӗ мероприяти пулчӗ. Сирӗн умра та ҫакӑн пек проектсем нумай пуласса эпир тем пекех шанатпӑр. Алена Михайловна, тепӗр ыйту ҫуралчӗ. Эсир палӑртса хӑвартӑр ӗнтӗ. Кӑҫал 2020 ҫулта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне килекен хастар та пултаруллӑ куҫӑмлӑ майпа вӗренекен студентсем хатӗр тесе. Куҫӑмсӑр майпа сирӗн факультетра вӗренес текенсем халӗ вӗренме кӗме ӗлкӗреҫҫӗ-ши? Куҫӑмсӑр майпа вӗренме кӗме заявленисем шӑпах йышӑнаҫҫӗ-ха. Камӑн вӗренме кӗрес кӑмӑл пур, заявленисене пирӗн пата ҫитерме тӑрӑшатӑр. Дистанциллӗ мелпе те почтӑна, электрон почтӑна яма пултаратӑр. Куҫӑн мар мелпе вӗренесси чӑваш филологи уйрӑмӗнче ҫук кӑҫал. Анчах та журналистика тата вырӑс филологи уйрӑмӗсенче куҫӑн мар мелпе вӗренме пулать. Тата пӗлтерсе хӑварас килет, эпир кӑҫал факультетра ҫӗнӗ направлени уҫрӑмӑр. Вырӑс чӗлхи тата акӑлчан чӗлхи профильсене алла илме пулать. Пӗр дипломрах ҫак икӗ профессие ҫыратпӑр, 5 ҫул вӗренетпӗр. Ҫак диплома алла илнӗ специалистсем шкулта е аслӑ шкулта е ытти учрежденисенче вырӑс чӗлхи те, акӑлчан чӗлхи те харӑс вӗрентме пултараҫҫӗ. Питӗ лайӑх ҫӗнӗ направлени тесе палӑртса хӑварас килет. Тата, паллах, тав сӑмахӗ калас килет ҫакӑн пек туллин ӑнлантарса панӑшӑн. Чӑваш чӗлхипе нимӗҫ чӗлхине хӑҫан вӗрентнӗ пӗрле? Нимӗҫ чӗлхине те, акӑлчан чӗлхи ытларах усӑ курӑнать пулсассӑн та, нимӗҫ чӗлхи те Чӑваш Республикӑри шкулсенче аталанса пырать юлашки ҫулсенче. Акӑ, сӑмах май халь хӑвӑр хускатрӑр та, эпир Германи посольствин грантне выляса илтӗмӗр. Пӗлтӗр пӗрремӗш хут выляса илтӗмӗр, кӑҫал иккӗмӗш хут выляса илтӗмӗр. Нимӗҫ чӗлхипе культура фестивальне ирттертӗмӗр пӗр уйӑх хушши. Пӗлтӗр питӗ нумай мероприяти пулчӗ ҫак гранта пурнӑҫланӑ вӑхӑтра. Республикӑри нимӗҫ чӗлхи вӗрентекен учительсемшӗн питӗ усӑллӑ фестиваль пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн нимӗҫ чӗлхипелен республикӑра мероприяти сахал ирттереҫҫӗ. Шӑп ҫак фестиваль, пирӗн фестиваль, нимӗҫ чӗлхине аталантарма майсем туса пачӗ. Кӑҫал вӑл пирӗн октябрӗн 3-мӗшӗнчен пуҫланса октябрӗн 21-мӗш таран пырать. Эпир ӑна онлайн тата офлайн мелӗпе ирттеретпӗр. Хӑш-пӗр мероприятисене ирттерме учительсене тата шкул ачисене университетах чӗнетпӗр. Хӑш-пӗрисене интернет уҫлӑхӗнче ирттеретпӗр. Шкул учителӗсем хӑвӑрӑн ӗҫтешӗрсене каласа пама пултаратӑр. Пирӗн фестивале хутшӑнсассӑн питӗ аван. Шкул ачисене тӗрлӗ парнесем, сувенирсем, дипломсем, сертификатсем кӗтеҫҫӗ. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс, ытларах чӗлхе вара паллах та ытларах ӑс тесе ахальтен палӑртмаҫҫӗ. Ир пулсан кӑларӑмра эпир паллах та ҫивӗч ыйтусене те ҫӗклетпӗр. Чӑваш чӗлхи теми паянхи кун вӑл чӑнласах та ҫивӗч ыйту тесе палӑртсассӑн та йӑнӑш мар пулӗ. Юлашки вӑхӑтра эпир паллах та ҫак чӗлхе аталанса пынишӗн, тӗрлӗ программӑсем кун ҫути курса пынишӗн савӑнатпӑр. Вот чӑваш чӗлхи, Алена Михайловна, сирӗн шутпа паянхи кун мӗнле лару-тӑрура? Чӑваш чӗлхи аталансах пырать тесе эпӗ ҫирӗппӗнех калатӑп. Мӗншӗн тесессӗн акӑ троллейбусра та, магазинра та чӑвашла калаҫнине халь тӑтӑшах илтме пулать. Чӑвашла калаҫма вӑтанмаҫҫӗ аслисем те, ҫамрӑксем те. Эпир Чӑваш патшалӑх университетӗнче акӑ кашни факультетра ҫур ҫул хушши студентсене пурне те чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр. Ют ҫӗршывран килнӗ-и вӑл, ют хуларан килнӗ-и вӑл, чӑвашла пӗлет-и вӑл, пӗлмест-и вӑл, анчах та пурне те Чӑваш патшалӑх университетӗнчи студентсене чӑваш чӗлхипе, чӑваш культурипе, чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе паллаштаратпӑр. Унсӑр пуҫне чӑваш чӗлхине пулӑшас, аталантарас тӗлӗшпе университет та халь пысӑк пулӑшу парать пире. Акӑ кӑҫал пирӗн пата вӗренме килекен абитуриентсем хушшинче чӑваш чӗлхипе литература олимпиадинче ҫӗнтернӗ призерсем тата ҫӗнтерӳҫӗсем пур. Вот ҫав ҫӗнтерӳҫӗсем пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ дипломлӑ абитуриентсем. Вӗсем пирӗн пата кӑҫал виҫҫӗн килчӗҫ тата вырӑс филологи уйрӑмӗнче литературӑпа олимпиадӑра ҫӗнтернӗ ача пур, вот тӑваттӑн вӗсем. Ҫав студентсене пӗрремӗш ҫур ҫулта, вот сентябрьтен январьччен кашни уйӑхра 10 000 тенкӗ хушма стипенди парса пыраҫҫӗ. Ӑна пирӗн университет ректорат йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫирӗплетрӗ. Питӗ пысӑк хавхалану студентсене, абитуриентсене пире те савӑнтарчӗ. Унсӑр пуҫне ку ҫеҫ те мар. Ҫак абитуриентсем, ҫак студентсем, ҫӗнтерӳҫӗсем ытти семестрсенче 3 баллӑ илмесессӗн экзаменра вӗсем хушма стипендие мӗн вӗренсе пӗтеричченех, университетран вӗренсе тухичченех илсе пыраҫҫӗ. Анчах та 10 000 мар, кашни уйӑхра 3800 тенкӗ. Вӑл ашшӗ-амӑшӗшӗн те питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр. Вот ҫак ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑшӑн кӑна шутласа пӑхрӑмӑр эпир виҫҫӗ илмесессӗн экзаменсенче студент 200 пине яхӑн стипенди, хушма стипенди илет. Вӑл питӗ лайӑх вӗт-ха, питӗ-питӗ лайӑх. Ҫакӑн пек пулӑшу пулни ман шутпа студентсене те, паллах та, аталанмашкӑн, ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленмешкӗн пулӑшса пырать пулӗ тетпӗр, Алена Михайловна. Унсӑр пуҫне тата студентсен патшалӑх стипендийӗ пур. Патшалӑх стипендийӗ пысӑк суммалли те пур, пӗчӗкрех суммалли те. Лайӑх вӗренекенсен ӗнтӗ. Манӑн пек стипенди пулман. Социаллӑ стипендисем Маша хӑй те кашни уйӑхрах, кашни семестртах пысӑк стипендипе вӗренетчӗ вӑл. Мӗншӗн тесен питӗ пултаруллӑ та маттур студент пулнӑ вӑл. Шел пулин те паянхи кун студент пулма май ҫук. Эпир савӑнсах сирӗн пата килме Тек стипенди илсе выртаттӑмӑр. Ҫапла. Алена Михайловна, юлашкинчен ҫакӑн пек ыйту парас килет сире. Эсир филолог, ҫавӑнпа та сире ҫакӑн пек ыйту. Калар-ха тархасшӑн, сирӗн мӗнле чи юратнӑ виҫе кӗнеке? Виҫе кӗнеке Артемьевӑн «Салампи». Эпӗ ӑна пӗлместӗп, вунӑ хут та вуласа тухрӑм пулӗ. Кашни вуламассерен тата урӑх енчен хакласа сӑнланса пыраҫҫӗ сӑнарсем те, содержани те, сюжет та. Вот «Салампи» чи илемлӗ, чи юратнӑ кӗнеке. Ыттисем те пур, анчах та. Кӗнеке тенӗрен Алена Михайловна вӑл хӑй те вӗренӳ пособийӗсем ҫырать, хӑй те кӗнеке авторӗ, сӑвӑ авторӗ тесе палӑртса хӑварас килет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра пирӗн тӗпелте паянхи ир филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ, преподаватель, профессор Алена Михайловна Иванова пулчӗ. Алена Михайловна, эпир сире утӑм хыҫҫӑн утӑм туса ӳсӗм патне ҫитме сунатпӑр. Вӗренекенсем сире малашне те савӑнтарччӑр, малашне те тӗрлӗ-тӗрлӗ проекта кун ҫути кӑтартмалла пултӑрччӗ эсир. Чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш чӗлхишӗн вышкайсӑр пысӑк, кирлӗ ӗҫ тӑватӑр. Ман шутпа, сирӗн абитуриентсене, халь ӗнтӗ студентсене тесе калама та пулать пулӗ, салам сӑмахӗ каламалли те пур пулӗ-ха. Студентсене те, хамӑн ӗҫтешсене те, телекуракансене те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп, ӳсӗм пултӑр, ҫав ӳсӗме тума тӳсӗм пултӑр тата салам сӑмахне кӑштах сӑвӑ ҫаврӑмӗпе саламлас килет. Ҫулҫӑ вӗҫрӗ, вӗлтӗр-вӗлтӗр, саламлать пире сентябрь. Ҫӗн вӗренӳ ҫулне уҫатпӑр, пулар маттур, мухтавлӑ, паттӑр. Пӗлӳ кунӗпе, туссем, ӑнса пыччӑр ӗҫӗрсем. Ҫапла пултӑрччӗ. Дима Пилетӗн-и? Ҫак сӑвӑ йӗркисене те пирӗн хӑна хӑех шӑрҫаланӑ. Тусӑмӑрсем, халӗ вара эпир сире ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Паянхи куна тулли кӑмӑлпа, хавхаланупа ирттермелле пултӑрччӗ. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир. Маттур та пултаруллӑ ертӳҫӗ Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова тепре тӗл пуличчен юлташсем сире пурне те эпир тепӗр хут ҫитес уяв ячӗпе саламлатпӑр. Чипер.